San Juan Kapitulo 11. Nagsakit ti maysa a lalaki nga agnagan iti Lazaro. Agnaed ni Lazaro iti maysa nga ili a managan Betania a pagnanaedan met da Maria ken Marta. Kakabsat ni Lazaro ida. Daytoy Maria akabsat ti masakit tinangibukbuk idi iti bangbanglo kadagiti saka ti Apo sana pinunasan iti buok na. Nangibaon nga rod dagiti agkabsat iti mangipakaamukin ni Jesus. Apo, pinaybagada. Masakit ti patpatgam magayem. Idi mangeg ni Jesus daytoy, kinunana, saan nga ipatay ni Lazaro ti sakit na. Maaramid daytoy, tapno maidaydayaw ti Diyos, katisuntumet ti pakaidayawan ti anak ti Diyos. Ayayatan ni Jesus dagiti agkakabsat a Marta, Maria, ken Lazaro. Nupay nadamag na a masakit ni Lazaro, nagyan pay laeng iti duwa nga aldaw iti lugar ayan na. Kalpasan na, kinuna ni Jesus kadagiti adalan na, agsubli tayo ijay Judea. Maestro, insungbat dagiti adalan. Nabit pay laeng akayat da kaabatuan dagiti tattao sa jay. Apay nga in kamanan sa jay. Saan aya nga adda sa 12 nga oras iti agmalem, kinuna ni Jesus. Saan a maitibkol ti tao no magna iti aldaw, ta makita na ti silaw ti lubong. Nga maitibkol no magna iti rabii, taawan ti lawag kenkwana. Kalpasan ti panangibaga ni Jesus iti daytoy, insaruno na akinuna, matmaturog ni gayem tayo a Lazaro, ngamin nakriingan. Apo, insungbat dagiti adalan, numat maturog laeng, umimbag to. Kaya tasauan ni Jesus anatayon ni Lazaro, ngamin pagarupda ang nagsao maipapan iti gagangay apan naturog. Iti kasta, inlawlawag ni Jesus kadakwada, natayon ni Lazaro, ngamgapo kada kayo, maragsakanak taawanak iti ayan na, tapno mamati kayo. Ala, intayon itiyan na. Kinuna ni Tomas, amanagan singin, kadagiti kadwana nga adalan, intayumat tapno mairaman tayo kan ni maestro amatay. Idi sumangpat ni Jesus, nadamag na nga upat nga aldawan ang naitanem ni Lazaro. Agtalo a kilometro ti kaadayo ti Betania manipod Jerusalem, katado at taga Judea tinapan ng liwliwa kada Marta kan Maria, gapo iti ipapatay ti kabsat da lalaki. Idinadamag ni Marta asumungsungad ni Jesus, rimwara ng sabat kenkwana. Ngam nagbati ni Maria iti uneg ti balay. Kinuna ni Marta ken Jesus, Apo, no adda ka kuma ditoy ide, saan na natay ni kabsat ko? Nupay kasta, amok nga uray ita, itud ti Diyos ti anyaman na dawatem kenkwana. Mapagungar to ni kabsat mo, kinuna ni Jesus. Amok ang mapagungar to intun maudi nga aldaw, insungbat ni Marta. Siyak ti panagungar ken ti biag, kinuna ni Jesus. Ti siya sino man ang mamati kanyak, uray numatay, agbiag tupay. Ket ti siya sino man nga agbiag ken mamati kanyak, pulos adin tumatay. Patyem daytoy? Wena po, insungbat na. Patyek asika ti Kristo, ti anak ti Diyos nga umay ditoy lubong. Apaman na naisao ni Marta daytoy, nagsubli ket inayaban na asililimet ni Maria akabsat na. Adda ni maestro, kinunana, ket paayaban na ka. Idi mangag ni Maria daytoy, rimwar adagos amang sabat kan Jesus. Saan baya nakadanon ni Jesus iti baryo, taadda pay laeng iti disso alang sabatan kenkwana ni Marta. Simurot dagiti tattao nga adda iti balay amang liwliwa ken ni Maria, iti timakder ken nagdardaras a rimwar. Impagarupda mapanagsangit ni Maria iti ayan ti tanem. Apaman ang nakadanon ni Maria iti ayan ni Jesus, nagparintumang iti sakaanan na ket kinunana, Apo, no adda ka kuma ditoy ide, saan na natay ni kabsat ko? Nakita ni Jesus nga agsangsangit ni Maria ken dagiti tattao a kimuyog kenkwana. Natignay ti puso na ket kastaunay ti ladingit na. Sa dino tinangita naman nyo kenkwana, sinaludsod ni Jesus. Umay mo kitaon apo, insungbat da. Nagsangit ni Jesus. Iti kasta, kinuna dagiti Hudyo, kitaon nyo tinapalalo apan ang ipatag na kenkwana. Ngam kinunadag iti daddo makadakwada, saan aya nga iso tinangted iti panagkita iti daydi lalaki a bulsek, nabalinan na kumamat nga inlisi ni Lazaro iti patay. Kastaunay manen ti ladingit ni Jesus idi umasidag iti tanem a rukib a nasiraan iti bato. Ikatenyo ti bato, imbilin na. Kinuna ni Marta akabsat tinatay, Apo, nabuyuken, taupat nga aldawnan a naitanem. Diyak ka di imbaga ken ka, ano mamati ka, makitam to ti dayag ti Diyos, kinuna ni Jesus. Inikat dati bato, timangad ni Jesus ket kinunana,
Ama, agyamanak ta impangagnak. Amok nga ipangagnak akanayon, ngam kunak daytoy gapo kadagitoy at tao tapno patsyenda nga imbawnak. Kalpasan ti panang isauna iti daytoy, impok kaw na. Lazaro, rumwar ka! Rimwar ni Lazaro. Naputiputan iti lupot dagiti ima kansaka na kanda abungutan ti rupa na iti panyo. Warwaran nyo dagiti patapat na, kinuna ni Jesus, kat palubusan nyo. Ado kadagiti tattao as imarungkar kan Maria tinakaimatang iti inaramid ni Jesus ket namati daken kuana. Ngem sumagmamano kadakwada tinapan kadagiti Fariseo ket timpadamag da ti inaramid ni Jesus. Iti kasta nakitaripnong dagiti Fariseo ken pangulo na papadi kadagiti kamkamang ti Sanhedrin. Anya ti aramiden tayo, kinunada. Ado tinakaskas daaw nga aramiden daytoy a tao. Nubaybayan tayo, mamatin to dagiti amin na tattao ken kuana. Kutumay to dagiti agtuturay at taga-Roma amang dadaal iti templo ken iti entero a nasyon tayo. Ngem nagsao ti maysa kadakwada nga agnagan Caifas, ti kangatwa na padi iti dayta atawan. Awan amuyo, kinunana. Saan nyo aya a maawatan a nasaysaya at numatay ti maysa a tao, ngem ti madadaal ti entero a nasyon? Saan na asinao daytoy anak nakem na, nga magsipod ta iso ti kangatwa na padi iti dayta atawan, impadto na ti ipapatay ni Jesus ang maipaay kadagiti Hudyo, ket saan lang agapo kadakwada, no di ket tapno pagkaykaysaan na amin dagiti naiwarwaras nga anak ti Dios. Manipod iti daytangal daw, nagtutulagan dagiti agtuturay a Hudyo a papatayan da ni Jesus. Isut gapuna asaanan ang nagnagna asilalatak ni Jesus iti Judea, ngem pimanaw sadyay ket napan iti asidag ti letang iti ili a managan Efraim. Nagyan sadyay agraman dagiti adalan. Asidagi din ti fiesta ti Paskwa, ket adu at tattao ang naggapo kadagiti barbaryo ti simang at ijay Jerusalem, tapno aramiden dati seremonya ti pannakadalos, sakbay ti fiesta. Sinapsapol da ni Jesus, ket idi nag-uurnong da ijay templo, nagsisinnaludsod da. Anya ti makunayo, umay nga ta makifiesta? Imbilin dagiti pangulo na papadi kan dagiti Fariseo, ano adda makaammo iti ayan ni Jesus, ipakaammo na ko makadakwada, tapno patiliw da.